Mira esa libertad, esa alegría pura. Nuestras mascotas son mejores que cualquier terapia. Nos cuidan, nos dan amor incondicional y nos exigen mimos con más insistencia que un despertador. Son lo más bonito del planeta. Y sí, siempre quieren cariñito y snacks, muchos snacks. Pero ojo, un descuido y adiós jardín o la tristeza. Aprende a cuidarlos bien para no perderlos. Descubre cómo cuidar a tu mejor amigo de manera óptima. Conviértete en un experto en el cuidado de mascotas. Que tu mascota te respete por fin.